Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пирӗн таварсем тӗнчене юрӑхлӑ. Чӑваш Енре Куба Республикин сумлӑ делегацийӗ пулчӗ. Вӗсем республика кун-ҫулне ҫыраҫҫӗ. Пичетре, телекуравпа радиора ӗҫлекенсен пӗрлехи уявӗ. Чаршав уҫӑлсан Элӗксен халӑх театрӗ куракана ҫур ӗмӗр савӑнтарать. Республикӑра ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ парӑм 128 миллион тенке ҫитнӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче вӑл 24% ӳснӗ. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чи пысӑк парӑм Чӑвашавтотрансӑн. 700 ытла ҫынна 67 миллион тенкӗ тӳлемелле. Предприятире шалу тӳлемелли черетлӗ тапхӑр ҫывхарнӑ май парӑм татах ӳсесси паллӑ. Парӑм пысӑк, кун пекки дефолт вӑхӑтӗнче те пулман. Яваплӑха туйман ертӳҫӗсене ӗҫрен хӑтарассине те хирӗҫлемерӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Туллин ӗҫлемен предприятире шутланса тӑракансен йышне иртнӗ ҫулах чакармалла пулнӑ. Чылайӑшне отпуска янӑ. Ҫапла вара вӗсене ҫак уйӑхсенче шалу укҫин пӗр пайне тӳлемелле пулса тухнӑ. Кивҫенпе татӑлма майсем пулнах. Чӑвашавтотрансӑн шалу парӑмне татма хыснаран укҫа та уйӑрса панӑччӗ. Лару-тӑру улшӑнманни вара кулянтарать. Ларура грипп чирӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Ӗҫ-пуҫ эпидеми шайне ҫитмен. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле шкулӗсенче хӑш-пӗр классене карантина хупнӑ. Роспотребнадзорӑн республикӑри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлекенсен шучӗ ҫитес эрнере татах та ӳсме пултарать. Ҫавӑнпа та унран сыхланмалли мелсене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Халӑх хӗвӗшекен вырӑна тухма та тӑхтамалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Иртнӗ шӑматкун Чӑваш Ене Куба Республикин сумлӑ делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Ӑна аякри ҫӗршывӑн Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Херардо Пиньяльвер Порталь ертсе пычӗ. Кун йӗркинче палӑртнӑ ӗҫсем экономикӑпа та, социаллӑ ыйтусемпе те, культурӑри хутшӑнусемпе те ҫыхӑннӑ. Икӗ куна пынӑ ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулнинчен пуҫланчӗ. Куба посолӗ Мускавра иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ. Анлӑ Атӑл ҫинчен пӗлет, анчах ҫывӑхран курман. Аслӑ юхан шыв хӗрринче вырнаҫнӑ регионсемпе тачӑ ҫыхӑнусем Чӑваш Енрен пуҫланчӗҫ, тет Херардо Порталь. Ирӗклӗх утравӗнчен килнӗ хӑна Раҫҫейпе йӗркеленӗ хутшӑнусене пысӑка хурса хаклать. Хӑй вӑхӑтӗнче Совет Союзӗ те Кубӑна самай пулӑшнӑ. Ҫак саманана аван астӑвать тӑванла халӑх. Михаил Игнатьев иртнӗ ҫулсенче утрав ҫинчи ҫӗршывпа экономика ҫыхӑнӑвӗсем вӑйланнине палӑртрӗ. Калӑпӑр, 2018-мӗш ҫулта тавар ҫаврӑнӑшӗ 7% ӳснӗ. Хальлӗхе вӑл 550 000 долларпа кӑна танлашать-ха. Паянхи тӗлпулусем хыҫҫӑн ҫак хисеп ӳсесси куҫкӗрет. Чӑваш Енри предприятисене ҫитсе хӑнасем шӑпах ҫак ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Промтрактор кӑларакан экскаваторсемпе пӑрӑх хуракан тата тиев техники уйрӑмах кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Хӗвел пӗрлешӳре ӑсталакан хатӗрсене те туянма хатӗр Куба Республики. Аякри утрав ҫӗршывӗ вара пире сайра тӗл пулакан эмелсемпе тивӗҫтерме хатӗр. Тата хальхи биотехнологисемпе тӑвакан тӗрлӗ йышши сиплӗ хутӑшсем сӗнеҫҫӗ хӑнасем. Кубӑпа Чӑваш Ен пӗрлехи туризма та аталантарма палӑртаҫҫӗ. Усламҫӑсем, ӗҫлӗ ҫынсем кӑна мар, кашниех пӗр-пӗрин патне ирӗккӗн кайса ҫӳреме пултарать. Иртнӗ ҫул Раҫҫейпе Куба ҫӗршывӗсем ятарлӑ виза илес йӗркене ҫӑмӑллатнӑ. Малашне унсӑрах 3 уйӑх таран хӑнара пулма юрать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев. Чӑваш Енре паянхи кун тӗлне 112 массӑллӑ информаци хатӗрӗ ӗҫлет. Вӗсенчен электронлӑ майпа тухакансем 20, хут ҫинче пичетленекенсем 92. Республикӑри хыпарҫӑсем професси уявне паллӑ турӗҫ. Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗсен кунӗнче пӗлтӗрхи ӗҫе пӗтӗмлетрӗҫ, чи пултаруллисене чысларӗҫ. Хаҫатсенче, радиопа телевиденире, ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ҫакӑн пек туслӑ йышпа ҫулталӑкне пӗрре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Сӳтсе явмалли, умри тӗллевсене палӑртмалли чылай вӗсен. Сывӑ пурнӑҫ йӗркисӗр вара кунта ниепле те май ҫук. Акӑ, тӗслӗхрен, «Советская Чувашия» хаҫатра тӑрӑшакансем материалсем ҫырнӑ хушӑрах ятарлӑ тренажер ҫинче чупса ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтарнине пӗлтереҫҫӗ. Хыпар хаҫат журналисчӗсем вара кире пуканӗ йӑтса ӑмӑртаҫҫӗ. Сумлӑ калем ӑстисемпе танах кунта журналистикӑра пӗрремӗш утӑм тӑвакан ҫамрӑксене те курма май пулчӗ. Юнашар регионсенче чӑваш чӗлхипе тухса тӑракан хаҫат ӗҫченӗсем те савӑнчӗҫ уявра. Эпир Чӑваш Республикинчен аякра пурӑнатпӑр пулсассӑн та пире кашни ҫулах манса хӑвармаҫҫӗ чӑвашла тухакан хаҫат ӗҫченӗсене. Сӑмахран, пирӗн хаҫат 1989 ҫултанпа Пушкӑрт Республикинче тухать. Шӑпах кӑҫал 30 ҫул иртет. 30 ҫул пулать. Хамӑр ӗҫре эпир яланах кунти. Хаҫатсемпелен, тӗрлӗ сайтсемпелен, интернет кӑларӑмсемпелен ҫыхӑну тытатпӑр. Кунта килсе кайни яланах пире ӗҫре пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев театр залне пухӑннисене ӑсталӑхшӑн тата яваплӑхшӑн тав турӗ. Регионсенче тухса тӑракан хаҫатсене аталанма витӗм кӳме майсем туса парассине, вӗсене халӑх хушшинче сарма кирлӗ пек условисем йӗркелеме пулӑшасса палӑртрӗ. Наградӑсемпе сумлӑ ятсене хаҫатра ӗҫлекенсемпе пӗрлех радиопа телевиденире тӑрӑшакансем те тивӗҫрӗҫ. Чылайӑшӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тата Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗн аллинчен Раҫҫей республика шайӗнчи хисеп, тав хучӗсене, конкурссен ҫӗнтерӳҫисем дипломсем илчӗҫ. Вӗсен йышӗнче наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Уяв кунӗнче те ӗҫ вырӑнӗнче пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Акӑ, тӗслӗхрен, чылай ҫул информаци тытӑмӗнче тӑрӑшнӑшӑн Раҫҫей ҫыхӑну министерствин Хисеп грамотине илме тивӗҫ пулнӑ Андрей Шоклев оператор сцена ҫине тухнӑ самантра ҫеҫ видеокамерӑна алӑран вӗҫертрӗ. Ҫемен Элкер, Николай Никольский, Леонид Ильин премийӗсене тивӗҫнисем те сцена ҫине тухрӗҫ ҫак кун. Кӑҫал мана пӗлтӗрхи материалсене пӑхса тухса Леонид Ильин ячӗллӗ премине пама йышӑннӑ. Эп 2018 ҫулта ӗҫтешсем пулӑшнипе Хыпар хаҫатра «Ял старости» проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Унта, паллах, ял старостисем пирки ҫырни май ялти социаллӑ ыйтусене ҫӗкленӗ. Ял старостисем ӗнтӗ хӑвӑрах пӗлетӗр, вӗсем ял ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе яланах чи малта. Шыв пӗтсе ларать-и ялта, кӗтӗве йӗркелемелле-и, ҫул ҫук-и е ытти ыйту-и, ял халӑхӗ чи малтан ял старостисем патне пырать. Вот ҫав ыйтусене ҫӗкленӗшӗн, ҫав материалсене ҫутатнӑшӑн мана Леонид Ильин ячӗллӗ премине пама йышӑннӑ. Ҫапла асра юлнӑ уяв саманчӗсем ҫулталӑкӗпех калем ӑстисене ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума хавхалантарса пырӗҫ. Сывлӑхпа пурӑнаҫҫӗ, телее туптаҫҫӗ, ҫӗн вӑй-хал сунатӑп эпӗ сире. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев, Андрей Шоклев. Паяна пуҫласа Чӑваш Енре тата тепӗр радиоканал ӗҫлеме пуҫларӗ. Мир телерадиокомпани йӗркелесе пыракан кӑларӑмсем халӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта 96 тата 5 FM хумсем ҫинче янӑраҫҫӗ. Здрасте. Приветствую на Чувашской земле. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗрлӗ ҫӗршывсен пӗрлешӳллӗ телерадиокомпани ертӳҫи Радик Батыршин Шупашкарта радиостанци хута кайнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Мир канал талӑкӗпех ӗҫлекен радиохыпарлав. Ӑна Раҫҫейре кӑна мар, белоруссем, кӑркӑссем, эрменсем тата ыттисем те хаваспах итлеҫҫӗ. Малашне вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пулӗҫ. Радио эфирӗнче вара Чӑваш Енпе унӑн маттур ывӑл-хӗрӗ ҫинчен каласа кӑтартакан передачӑсем те пулмалла. Сӑмах май, ҫак кунсенче Василий Чапаев ҫар пуҫӗпе паллаштаракан кӑларӑм эфира тухнӑ. Мир компани хатӗрлекен телепередачӑсем те чӑваш ҫӗрӗпе ҫывӑхрах паллаштарӗҫ. Вӗсен пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче пирӗн халӑх кун-ҫулӗпе йӑли-йӗрки ҫинчен видеоматериалсем ӳкереҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа хатӗрленӗ пысӑк интервью та эфира тухмалла. Халӗ пирӗн эфирта реклама вӑхӑчӗ, ун хыҫҫӑн хыпарсен кӑларӑмне малалла тӑсатпӑр. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Хӑйсен ӗҫченлӗхӗпе, хастарлӑхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ чутайсем. 2017 ҫулта ӗне вити ҫӗкленӗ, кӑҫал вара ҫӗнӗ йышши сӗт сумалли блок туса лартнӑ. Коминтерн хуҫалӑхри пысӑк комплекса инвестици проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май тупнӑ вӗсем. Мӗнле майпа 500 ӗнене икӗ доярка сума пултарать? Ҫакна эпир вырӑна ҫитсе куртӑмӑр. Акӑ вӑл пысӑк технологи. Кун пекки паянхи кун тӗлне республикӑра ҫук-ха. Кӗске вӑхӑтра 500 ӗнене малашне икӗ доярка суса ӗлкӗрӗ. Карусель евӗр сӗт блокне чикӗ леш енчи ӗҫ опытне тӗпе хурса ҫӗкленӗ чутайсем. Паян-ыран ӑна ӗҫе кӗртӗҫ. Кунта мӗн пулса иртнине вара пӗтӗмпех компьютер урлӑ сӑнама пулать. Унсӑр пуҫне кирлӗ хыпарсем те пухӑнса пыраҫҫӗ пӗр вырӑна. Ҫак дольный молочный блокра пӗтӗм пыракан ӗҫ компьютер ҫине веҫ кӑтартать. Унсӑр пуҫне кашни ӗнен сывлӑхӗ мӗнле, тата вӑл ирхи сӗт мӗн чул парать, каҫхи сӗт мӗн чул парать, унӑн сӗтӗ таса-и вӑл, таса мар-и, маститлӑ-и, пӗтӗмпех ҫакне компьютер кӑтартать. Ҫавӑнпа ҫав компьютерпа зоотехник-селекционер пирӗн ертсе пырать пӗтӗм кӗтӳпе. Если чирлӗ ӗне пур пулсассӑн, ӑна тӳрех уйӑраҫҫӗ вӗсем карусельтен тухнӑ ҫӗрех. Унпа вара ветеринар хӑй ӗҫӗсене тӑвать. Коминтернта тӑрӑшакансем мӗн пуррипе ҫырлахасшӑн мар. Малашне кунта тепӗр 600 пуҫлӑх ӗне вити тума палӑртнӑ. Ҫапла пӗтӗмпе 7-8 пин тонна сӗт суса илме планлаҫҫӗ вӗсем. Паха сӗте вара ӑҫта вырнаҫтарас тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Пур ҫӗрте те ӑна хапӑл тусах йышӑнӗҫ. Инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май халӑх пуҫарӑвӗ программӑна та хастар хутшӑнаҫҫӗ чутайсем. Кун пирки районти иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май палӑртрӗҫ. Ҫапла 2018 ҫулта 15 проект ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал тепӗр 46 заявка тӑратнӑ. Пӗлтӗр эпир республикӑпа, республика калӑпӑшӗ илес пулсассӑн 264 проект хута ятӑмӑр. Кӑҫал документсене панӑ тӑрӑх 477 проект. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Тата ытларах лайӑхрах ӗҫлесессӗн эпир хӑш-пӗр тавлашуллӑ ыйтусене часрах татса паратпӑр. Ҫитӗнӳсемпе танах Хӗрлӗ Чутайра ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Калӑпӑр, вырӑнти ҫулсене юсаса ҫӗнетмелле. Кӑҫал шӑпах ку енӗпе тимлеме палӑртнӑ. 90 миллион тенкӗ хыснаран уйӑрнӑ ӗнтӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсен хисепӗ республикӑн тӗп хулинче татах та ӳсмелле. Кӑҫал тума палӑртнӑ ҫӗнӗ ҫулсене тата хӑш вырӑнта юсав ирттермеллине Шупашкар ертӳлӗхӗ тишкерсех тӑрать. Шӗкӗр хулара ҫывӑх вӑхӑтра 14 ҫул тума палӑртаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене республика тата Раҫҫей хыснисенчен уйӑрнӑ укҫапа пурнӑҫламалла. Хальлӗхе ултӑ ҫулӗпе экспертизӑна ырланӑ. Ытти проектсемпе малалла тимлеҫҫӗ. Электроаппаратчиксен бульварӗнче, Яковлев проспектӗнче тата Зорге урамӗнче ҫак ӗҫе кӑҫал вӗҫлемелле. Транспорт ҫӳрекен виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑна хута ярасси виҫӗ тапхӑрпа иртмелле. Малтан Вӑрнар ҫулӗнчен пуҫласа Богдан Хмельницкий урамӗ патне ҫитермелле. Ҫул тӑршшӗ виҫӗ ҫухрӑмпа танлашать. Кунтан энтузиастсен урамӗ енне тата икӗ ҫухрӑм хывмалла. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта университет урамне ҫити икӗ ҫухрӑма яхӑн хатӗрлемелле. Унӑн проектне кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче йӗркелесе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗре виҫсе чикӗсем тӑвассине, техника йышӑнӑвӗсене хатӗрлессине пуҫланӑ ӗнтӗ. Хула ертӳлӗхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлтӗр ҫулсем тума тата юсама пур хыснаран та 2 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухрат ҫывӑх ҫулсенче палӑрмаллах ӳсӗ. Ҫавна май паха та тӗрӗс проектсем хатӗр пулмалла. Шупашкарта паян вунӑ ача сачӗпе виҫӗ шкул хута ярассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем патне пыракан ҫулсене ача сачӗсемпе шкулсем тӑвакансем хӑйсемех хываҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Канмалли кунсенче Шупашкар урамӗсене каллех юртан тасатма тиврӗ. Иртнӗ эрнере хуларан 28 пин ытла тонна юр кӑларнӑ. 69 ҫын юр кӗрчӗ ан пултӑр акцие хутшӑннӑ. 37 эвите тунтикун тӗлне пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ. Хула планеркинче шкулсене сирпӗнекен хатӗр вырнаҫтарнӑ. Хыпар хыҫҫӑн ачасене эвакуацилесси мӗнле шайра иртнине те тишкерчӗҫ. Иртнӗ эрнере Шупашкарти 11 шкулта тата ҫичӗ суту-илӳпе ӗҫ центрӗнче ҫуртсене мина хунӑ тесе пӗлтерсенех ҫынсем урама чупса тухаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, шкулсенче эвакуаци йӗркеллӗ иртнӗ. Кунта кашни вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче ачасене инкек пулас пулсан хӑйсене мӗнле тытмалли пирки калакан хутсем валеҫсе панин витӗмӗ пур. Ачасем классенчен йӗркеллех тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра пӗрремӗш хутра тумсене илнӗ чухне тӗркешӳ пулать. Чӑнах та, сирпӗнекен хатӗр пулнӑ пулсан ачасен хывӑнмалли вырӑнта капланса вӑхӑта ирттермелле мар. Юрать-ха кунта суя хыпар ҫеҫ пулчӗ. Асӑрхануллӑ пулмалла, ҫапла каласа Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков эвакуаци пункчӗсене ҫителӗклӗ таран хатӗрлеме хушрӗ. Ҫакна эрне вӗҫӗччен пурнӑҫламалла. Суту-илӳ центрӗсенче вара ӗҫ-пуҫ йывӑртарах. Халӑха урама кӑларасси кал-кал пулманнине яваплисем виҫ ҫулта пӗрре ҫеҫ эвакуаци вӗрентӗвӗ ирттернипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗ малта тӑмаллине, пур ҫӗрте те эвакуаци ыйтӑвне мала кӑлармаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ларура ҫак канмалли кунсенче иртекен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупура та хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла маррине каларӗҫ. 37-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва хальхинче аэропорт ҫывӑхӗнче йӗркелеҫҫӗ. Паян йӗлтӗр йӗрӗ хатӗрлесси, ярӑнма е канма килекенсен 3000 ытла транспортне лартма лапам тӑвасси пырать. Ӑшӑнмалли вырӑн пулмалла, тӳлевсӗр чейпе тивӗҫтермелле, апат-ҫимӗҫ сутассине йӗркелемелле, ӗҫлемелӗх пур. Халӑха турттаракан транспортпа та ыйтӑва паянах татса памалла. Ҫак кун аэропорт енне каякан троллейбуссемпе автобуссен рейсне тата та хушӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Шупашкарта вӗренекенсем халӗ шкулсенче ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче те пӗрлӗхлӗ карттӑпа усӑ кураҫҫӗ. Унпа ачасем транспортпа ҫӳренӗшӗн, шкулта апатланнӑшӑн тата кружоксемпе секцисемшӗн тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ хаваспах йышӑннӑ. Ку пуриншӗн те усӑллӑ тата меллӗ пулнине манӑн ӗҫтешсем те курса ӗненчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ карттӑпа Шупашкар ачисем 9 ҫул каяллах туслашнӑ. Чи малтанах унпа усӑ курса шкулта апатланнӑшӑн тӳленӗ. Халӗ вара ҫӗнӗлӗх кружоксемпе секцисене те ҫӳреме май парать. Манӑн мӑнук пӗлтӗртенпе творчествӑна ҫӳрет. Ҫӗнӗ ҫултан эпир ҫӗнӗ карттӑпа пользоваться тума пуҫларӑмӑр. Внук кӗрет 12-рен, ҫук, иккӗрен кӗретпӗр те и это 4 ҫурра тухатпӑр. Вӑхӑтне пӗлетпӗр, кӗнине пӗлетпӗр, тухнине пӗлетпӗр. Малашне ку карттӑпа шкула та кӗме пулать. Шкултан кӗнине пӗлетпӗр, вӑхӑтра тухнине пӗлетпӗр. Ҫак карттӑпа усӑ курни питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗлӗхе хальлӗхе 35 шкулта тата хушма пӗлӳ паракан 3 учрежденире хута янӑ. Пуш уйӑхӗ вӗҫлениччен культура тата спорт тытӑмӗсене те ҫитмелле. Карттӑпа усӑ курма пуҫлани ашшӗпе амӑшӗшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те меллӗ. Хӑш-пӗр енӗпе йывӑрлӑх кӑларса тӑратать пулин те чылай ӗҫе ҫӑмӑллатнине палӑртаҫҫӗ ҫӗнӗлӗхпе усӑ куракансем. Эпир малтан ачасемпе ҫакӑн пек журналсемпе ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Халь те ҫак журнал юлать вӑл. Но пире халь тепӗр ӗҫ хутшӑнса пырать. Электронлӑ журнал теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна вырӑсла каласан. Ҫак электронлӑ журналта эпир ачасем килсе кайнисене веҫ ҫакӑнта ҫырса хуратпӑр. Ӗҫ ӗнтӗ пирӗншӗн вӑл хутшӑнса пырать. Ҫӗнӗрен кашни кабинетра ҫакӑн пек компьютер кирлӗ пирӗн. Но хальхине пире кашни кабинетра ҫителӗксӗр. Эп ӗнтӗ шутлатӑп, ҫавӑн пек системӑна мӗн тунӑ-тӑк, электронный журнала туса янӑ-тӑк, эп шутлатӑп, кашни кабинетре, кашни руководителӗн, кашни учителӗн хӑйӗн ҫакӑн пек компьютер пулмалла. Вара пире те ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пулать. Эп шутлатӑп, ку ӗҫе эпир ӑна туса ҫитеретпӗр, вӗренетпӗр, вӗренменнисене вӗрентеҫҫӗ. Эп шутлатӑп, питӗ лайӑх япала пулать. Пӗрлӗхлӗ карттӑпа усӑ курма ачасем хӑвӑртах хӑнӑхнӑ. Апат-ҫимӗҫ туянас тесен экран ҫине пӗрре пусмалла ҫеҫ. Ҫапла ҫийӗнчех тӳлеме пулать. Карттӑра укҫа пӗтсен кулянмалла мар. Унпа кивҫенле те апатланма май пур. Пӗрлӗхлӗ карттӑн кӗсье телефонӗ валли ятарлӑ хушӑм пур. Ҫапла майпа ача мӗн ҫинине тата мӗн чухлӗ укҫа пӗтернине ашшӗ-амӑшӗ ҫав самантрах пӗлет. Унпа аслисем усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче премьера. Владислав Николаев ҫыравҫӑ хӑйӗн пьесине «Токолоры» ят панӑ. Кам-ши е мӗн-ши вӑл Чӑваш Ене Кубӑран килнӗ хӑнасем ҫакна тӳрех тавҫӑрса илчӗҫ. Кӑсӑклӑ ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗпчерӗ. Юлташ, друг, да здравствует дружба! Туслӑхран хакли нимӗн те ҫук. Ӑна тытса пӑхаймастӑн пулин те, пӗлтерӗшӗ енӗпе вӑл ылтӑнран та хаклӑраххине нумайӑшӗ ӑнланать. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ҫырнӑ Токолоры хайлав сӑваплӑ туйӑма хакламаллине уҫҫӑн кӑтартса парать. Эпир калап тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнче пурӑнар, анчах та туслӑ пулсассӑн эпир пӗр-пӗрне кирек хӑҫан та пулӑшма кайма хатӗр. Эпир кирек мӗнле самантра та юлташсене, туссене пулӑшма хатӗр. Ҫакӑн ҫинчен спектакль. Вӑл ачасене килӗшессе шанас килет. Вӗсем ырӑпа йышӑнасса пӗлсе тӑрать. Мӗншӗн паян та питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ, питӗ хаваслӑ пулчӗҫ ачасем. Токолора – Кубӑри сӑваплӑ вӗҫен кайӑк. Вӑл ирӗклӗхе юратать. Токолора кайӑка Куба халӑхӗ хӑйӗн наци палли вырӑнне хурать. Пукане театрӗнче пулса курнӑ хӑнасем спектакле пысӑк хак пачӗҫ. Вӑл пӗчӗккисене ҫеҫ мар, аслисен кӑмӑлне те каяссине палӑртрӗҫ. Тавтапуҫ сире куракансене ҫакӑнта килнӗшӗн. Эпир чӑнах та питӗ вӑйлӑ пулӑм, театр куртӑмӑр. Вӑл ҫыхӑннӑ юрату ҫинче. Пӗрне-пӗри хисеплени япаласем ҫинче. Ҫавнашкалах пурнӑҫра мӗнле пӗрне-пӗри хисеплесе, юратса пурӑнса, ҫирӗп ҫемье туса, ҫемьере нумай-нумай хаваслӑ, пултаруллӑ, маттур, ӑслӑ ачасем ҫураласси пирки каласа парать. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире пурне те уяв ячӗпе! Куба делегацийӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсемпе те тӗл пулчӗ. Раҫҫейри чрезвычайлӑ тата полномочиллӗ посолӗ Херардо Пеньяльвер Порталь хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре 250 студент тӗрлӗ специальноҫе алла илме хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Куба ҫамрӑкӗсене Чӑваш Енре те хапӑл. Тӗл пулура икӗ ен малашне тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Кӑҫалхи ҫул тепӗр паллӑ пулӑмпа. асра юлӗ. 60 ҫул каялла икӗ ҫӗршыв пӗр-пӗринпе туслӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ. Кӑҫал Кубӑпа Раҫҫей туслӑхӗн пӗрлӗхӗ те ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ӑна йӗркеленӗренпе 55 ҫул ҫитет. «Республика» кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Элӗк чӑннипех те театр залы. Районти культура ҫурчӗн сцени ҫине тухакансем ҫакна ҫирӗплетсех тӑраҫҫӗ. Элӗксен театрӗ халӑх ятне илнӗренпе ҫур ӗмӗр ҫитрӗ. Ир пулать те каҫ пулать, сарӑ шучӗ тӑкӑнать. Аслӑ Элӗк ялӗнче тӗлӗнмелле ӗҫ пулать. Элӗк салин паянхи тӗлӗнмелле ӗҫӗ вырӑнти халӑх театрӗ 50 ҫул тултарнине районта театр ҫулталӑкне уҫнӑ кун паллӑ туни. Элӗк тӑрӑхӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен те, Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн та сценӑна юратакансем нумай пулнӑ. Ара, ман упӑшка вӗт-ха вӑл. Тӑрук пуҫса илчӗ те манӑн тӑхӑр ачана кам ура ҫине тӑратӗ? Камит, драма, трагеди. Куракансем ҫулсерен сахалтан та 4 спектакле хаклаҫҫӗ. Виҫӗ туй вара Элӗксемшӗн яланах асра юлать. 1967 ҫулта эпир Козлова Зинаида Алексеевна диплом спектакльне лартас терӗмӗр. Виҫӗ туй спектакль Аркадий Скель ҫырнӑ, музыкисене Фандеев ҫырнӑ, питӗ вӑйлӑ спектакль, юрисем нумай. Ҫак спектакле вара эпир уйӑх ытларах хатӗрлентӗмӗр. Унта вылянчӑк структура пулман. Пӗтӗмпех эпир ӑна уже калаҫма вӗренсе ҫитнӗ. И апрель уйӑхӗнче ҫак диплом спектакле сцена ҫине кӑлартӑмӑр. Район ертӳлӗхӗ ахальтен шӑнкӑравласа канӑҫсӑрлантарман. Раҫҫей культура министерствин 1969 ҫулхи кӑрлачӑн 9-мӗшӗнчи хушӑвӗпе Элӗкри театра халӑх ятне параҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫул тӗрлӗ режиссерпа театрта вылянисем ҫак кун сценӑна илемлетрӗҫ. Сӑнарсене калӑплакансем пурте тенӗ пекех кураканшӑн тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх умне тухса вӗсен умӗнче хамӑн ӑшри туйӑмсене кӑларса парасан ҫынсен кӑмӑлӗ ҫак пирӗн спектакльсене курнӑ хыҫҫӑн кӑштах та пулин кӑмӑлӗсем лайӑхлансассӑн, ҫӗкленсессӗн пире те кӑмӑллӑ пек туятӑп. Театра ҫӳрекенсем хӑйсен репертуарне халӑх мӗн ыйтнине кура хатӗрлеҫҫӗ. Куракана ытларах шӳтлӗ сценӑсем килӗшеҫҫӗ-мӗн. Чикрӗм. Шалти йӑнӑшне булавкӑпа пуҫласа ҫитмеллеччӗ. Унта пӑр хурах ҫитес ҫук. Сценӑна кӑмӑллакансен йышӗ ҫултан ҫул ӳссе пырать. Театра питӗ чунтан парӑннӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн вӗсем ҫакӑнта репетицине килеҫҫӗ, репетировать тӑваҫҫӗ, каҫпа кӑна каяҫҫӗ. Хӑш чухне шӑматкунсенче, вырсарникунсенче килеҫҫӗ каласассӑн. Нумай ҫул хушши пӗр ҫынсемех пирӗн халӑх театрӗнче тӗп рольсенче выляҫҫӗ. Григорий Павлов, Зиновий Федоров, Валентина Плотникова. Нумай ҫул театр енне ҫул такӑрлатакансен ячӗсене малалла та тӑсма пулать. Вӗсем халӑха савӑнтарнипе пӗрлех хӑйсен умне тата тепӗр ырӑ тӗллев лартнӑ. Ҫулсерен пӗрер ҫамрӑка театр тӗнчине явӑҫтармалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Корнилов. Автомобильпе ҫӳрекенсен небедологи юхӑмӗ ҫул ҫинче инкеке лекнисене пулӑшать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗнче йӗркеленнӗскер кӑҫал тата нумай ҫынна пӗрлештернӗ вӑл. Тӗлӗнмелле проект авторӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Машина юр ӑшне путса ларнӑ, бензин пӗтнӗ, аккумулятор ларнӑ. Техникӑна юратакан каччӑсем инкеке лекнисене мультфильмри Чип и Дейл сӑнарсем пек пулӑшма чупаҫҫӗ. Пӗрлешӳн Инстаграмра ятарлӑ ушкӑн та пур. Ҫынсем пулӑшу ыйтса шӑпах ҫавӑнта ҫыраҫҫӗ те. Автопӗрлешӳ хастарӗсене машина ҫине ҫыпӑҫтарнӑ ятарлӑ паллӑ тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Юлташсем ыйтма пуҫларӗҫ. Юлташсене ҫыпӑҫтартӑм, знакомӑйсене, пӗрле ӗҫлекенсене. Каярах вӑл пулса май уйӑхӗнче хамӑр ҫыпӑҫтарсан. Каярахпа август вӗҫӗнче, сентябрь пуҫламӑшӗнче уже автосообщество пек ҫыпӑҫтарма пуҫларӑм урӑх машинӑсене. Звонить тума пуҫларӗҫ, Инстаграмра ҫырма. Не бедолаги автопӗрлешӳ ятне те хӑйсемех шутласа тупнӑ. Пӗрлешӳ ҫур ҫул ытла ӗҫлет ӗнтӗ. Халӗ унта инкеке лекнисене пулӑшма пултаракан 100 ытла водитель тӑрӑшать. Эпир ҫак хастарсемпе калаҫнӑ вӑхӑтра пулӑшу ыйтса ҫыру килчӗ. Юр ӑшне машина путса ларнӑ иккен. Техникӑна 15 минутран туртса кӑларчӗҫ. Не бедолаги автопӗрлешӳ хастарӗсем водительсене ҫеҫ мар, ҫуран ҫӳрекенсене те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышне кирек кам та кӗме пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Борис Андреев. Чӑваш Енре юлашки вӑхӑтра сывлӑх енчен хавшакраххисен спорчӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗсӗсем вӑй илме пуҫларӗҫ. Парафест фестивальте бочча, дартс, шашка тата ытти енӗпе тупӑшрӗҫ. Бочча пӑхма ҫеҫ ҫӑмӑл вӑйӑ шутланать. Унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем чылай. Сусӑр спортсменсем ятарлӑ шурӑ мечӗк енне ытти тӗслисене переҫҫӗ. Камӑн мечӗкӗсем шуррине ҫывӑхрах пырса чарӑнаҫҫӗ, ҫав ҫӗнтерет. Канашсем ку фестивале тӑрӑшсах хатӗрленнӗ. Кашни эрнере хулари физкультурӑпа спорт комплексне ҫӳренӗ. Чулхулара, Сарӑтура ку енӗпе ӑмӑртура пулни те ҫӗнтерме пулӑшмалла. Валерий Никитин ҫакнашкал ӑмӑртусене пӗрре мар хутшӑнать. Кашни ПЦ1, ПЦ2, ПЦ3 хӑйӗн категорийӗпе вылять кунта. А эпир спинальниксем тата ӗнтӗ мӗн опен класпа пире урӑх категорипе лентеретпӗр эпир. Ну, конечно, ман шея та, конечно, ыратать. Ман ПЦ5 та кӗме юратчӗ-ха ӗнтӗ фактически, но эп ӗнтӗ как спинальник, спинальник. Мана пӗшкӗнтесен йывӑр, эп уже ҫӗкленсе илейместӗп, мана моя эп. Кӑҫалхи фестивале боччӑсӑр пуҫне спортӑн ытти енӗсене те кӗртнӗ. Шашка, дартс, сӗтел ҫинчи теннис, алӑ вӑйне тӗрӗслесси, джаккола тата новус, сӗтел ҫинчи вӑйӑсем. Сусӑрсем ҫак енсемпе палӑрма пултараҫҫӗ. Малтан в основном боччӑпеччӗ кунта. Малашне уже пирӗн тата джаккола, дартс пур. Халь ҫамрӑк ачасем пирӗн те, взрослые эпир уже пӗлетпӗр-ха, ҫамрӑккисем пирӗн команда заниматься та ҫавсемпех уже халь иле килсе лартнӑ сӗтелсене. Ну, теннисла выляканнисем те пур. Паян даже кунта пирӗн командӑран шашкӑлла хӗрача недавно участвовать пуҫларӗ. Вӑл первый уже известно, первое место уже занял вӑл. Фестивале тӗрлӗ енлӗ вӑйӑ кӗртнине Ҫӗнӗ Шупашкарти коррекци шкулӗнче вӗрентекен Владимир Кириллов та ырлать. Вӑл бочча тӗл пеме, ачана хӑйне алра тытма вӗрентнине палӑртать. Бочча, но пирӗн программӑра ҫук вӑл, как школьный программӑра. Школьный программӑна кӗртсен питӗ лайӑхчӗ. Инвентарь хаклӑ теҫҫӗ, но если спонсорсем пулӑшсан, если программӑна кӗртсен тупса илме май килетех пуль ӗнтӗ. Фестивале йӗркелекенсем пысӑк ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен паянхи тӗллевӗ – сывлӑх енчен хавшакрах спортсменсене тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма майсем туса парасси. Унта кам лекме пултарнине вара республикӑри фестивальте татса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн тӗрлӗ тумтир туянма май пур. Анчах хӑшне суйламалла? Хуравне манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова шырарӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Ермак лавккара сехечӗ-сехечӗпе ҫӳреме пулать. Ҫамрӑксем те, аслӑраххисем те килӗшнӗ тумтир тупма пултараҫҫӗ кунта. Суйламалӑх пур, хаксем те илӗртеҫҫӗ. Курттӑм туянма та пулать. Лавккара ӗҫлекенсем тумтир пахалӑхӗ ҫинчен вӗҫӗ-хӗррисӗр каласа пама хатӗр. Пӗлмен фирмӑсемпе килӗшӳ тумаҫҫӗ вӗсем. Хамӑр тӑрӑхрисемпе, тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлакансемпе ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче ятарлӑ акци хута кайнӑ. Вӑл нарӑс уйӑхӗ вӗҫленичченех пырать. Пирӗн лавккара 42-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗш таран туянма пулать. Икӗ япала илсен виҫҫӗмӗшне парнелеҫҫӗ. Пахалӑх ҫӳллӗ шайра. Йӑлтах Раҫҫейри фабрикӑсенче ҫӗленисем. Ҫи-пуҫ сутакансем килен-каяна яланах савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗн кирлине кашниех тупма пултарать. Пурнӑҫ улшӑнса пынӑ май пурте илӗртӳллӗ, паха ҫи-пуҫ туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ те Ермак лавккара тӑрӑшакансем. Кунта 5000 тӗрлӗ япала. Вӗсен шутӗнче курткӑсем, пуховиксем, пальтосем пур. Хаксем ҫыртмаҫҫӗ. 2000 те 500 тенкӗрен пуҫланаҫҫӗ. Килсе курӑр пирӗн пата. Эпир пурне те хапӑл. Пахалӑхлӑ япала туянас, укҫана ҫилпе вӗҫтерес килмест пулсан Ермак ярмӑрккана васкӑр. Вӑл Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Суту-илӳ центрӗ кашни кунах вуннӑран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.